no tšau. Mul tuli teade, et advendi või see ilukorp tuleb ära ja sellega ongi nüüd siuke asi, et ma siin mõtlesin, kas ma näitan seda või ei näita või mis sellega on, niisugused lood nagu nad on. Tead, seal laua kordadega mul praegu koristamine pooleli, aga ma just võtsin väike preemia endale. Teeks advendi kalendri lahti. Vaatame, ilukorp tuleb, siis teeme selle ka ikkagi, noh, mina äkki siis on huvitav, aga et ma ei kuluta selle peale meeletult aega. Aga ma ütlen veel, ma tahaks rõhutada, mul on jätkuvalt kõik kohad täiesti valusad. Ma ei tea, siuke tunne on nagu siuke püsiv valu juba, et oi, Molli tahab tuppu, oota, lähme laseme. Ühesõnaga, see tundub mulle juba. Pepper on alati hirmunud näoga, kui ta siin on. Ole normaalne, siuke nagu sa päriselt oled. No. Okei. Et ühesõnaga, see tundub ju siuke püsiv valu, et ma ei tea, see ei, nagu ei lähekski üle. Ma ütlen vanasti, sellest on muidugi möödas mingi 20 aastat, on ju. 15 ja 20 vahel, kus ma kogu aeg käisin konstega. Noh, muidugi öösiti siis, et kuskil 6-7 läksid sõbrannade juurde, siis muidugi noh, seal istusid, seal ei olnud neid jalas, aga lõpuks ikkagi peol ju tantsisid, ma ei tea, tunde hommikuni 4 ikka peol olime lõpuni alati ja polnud mitte mingit probleemi, et jalad oleksid valusad pärast. Minge nüüd! No Molli tuli väljast, Pepper ka sopast jalgadega, nii tore, mu püksid on täiesti sopast, aitäh sulle. Ühesõnaga, mina ei tea, see vanadus on üks õudne asi, aga kui ma neid mäletaks, ma võtsin vist 15, nii et täna saame 16 lahti teha. Tundub, et mingit kosmeetikat äkki on vahele. Charlotte Tilbury. Küüned on ka täitsa kohutavad. Pole küüsi lakkinud üldse. Alguses oli see, et nad olid kogu aeg nagu pikad ja ilusad ja ma nagu ei tahtnudki ja nüüd on nagu see, et mul on uut küüneviili vaja ja ma peaks nad ikkagi pühadeks võiks ju ära lakkida küüned. Mul on ju see ilus kuldne küünelakk, mis ma suvel ostsin. Oota, aga mis see on siis täpsemalt? Mis nüüd hakkas? Ära praegu küll karjuma hakka. Okei, see on see highlighter. Highlighter vedel. No, ma ei ole tegelikult vedelat highlighterit, ma ei mäleta, kas ma üldse olen proovinud. Mingi mul oli kunagi. Ma olen neid kreemeid proovinud, need ei olnud mul nagu lemmikud. Aga vedelat äkki võiks proovida, täitsa põnev ja nii. Ja siis 17. 17 on jälle nahahooldus, seerum. See on nagu kaitsev ja selline, mulle tundub nii, et seda ma äkki isegi tahaksin proovida. Ja see niisutab ja siis nagu plampib, pinguldab siis äkki või? Väga põnev, väga põnev. Ma olen kusjuures mõelnud, siin oli mingil päeval oli see, ma ei mäleta enam, mis päeval see oli, aga vaatan siin neid aknaid läbi, ei tule meeldegi osad asjad. Ühesõnaga, mingi päev oli ju see roosa põsepuna ja ma olen viimasel ajal mõelnud, tahaks hullust seda proovida, sest ma kasutan kogu aeg seda Hourglassi oma, mis on ainuke põsepuna, millega ma olen saanud komplimente, kui ma olen seda kandnud. Ja mul tundub, see on natuke sarnane. Ta ei ole küll otseselt nagu väga jõulune toon, aga ta jääb siuke lahe. Et ma seda mingi hetk siin tahaks proovida. Aga ma ei tea, ausalt, et ega ma kujutasin ette, et mul on siin jubedalt mingeid olukordi, kus on jõulumeiki vaja teha, siis ega
nii väga ei olegi. No üks jõuluistumine seal Mulligaleriis oli ära. Noh, perejõuluõhtu tuleb, on ju, aga noh, seal ikka teen mingit meiki, aga ma ei tea, kui glämmi. Siis mul tuleb üks suur tööüritus, õigemini 2 tükki ühel päeval. Mul on niimoodi, et ma just rääkisin kolleegile, et mul oleks vaja seda sükest kostüümi, mida saab nagu paned tööle selga ja siis trukkidega või mingite krõpsudega tõmbad pealt ära ja siis on all peokostüüm, seepärast et mul on üks päev tuleb selline, et tööpäev, siis järgi tuleb üks jõululõunasöök ja siis tuleb õhtune pidu. Nii et nagu tegelikult, ja ma ei jõua koju vahepeal, need on niimoodi, et ma jooksen ühelt teisele kogu aeg. Nii et ma lihtsalt reaalselt, ma ei tea, andke nagu mulle, mis asja ma sinna selga pean panema. Teine asi, mida ma tahtsin küsida, kas kellelgi on seda aurutajat, nagu riideaurutajat, millega saab sirgeks, et noh, kaardinaid ei pea maha võtma, sest need on suht kortsus. Ja mulle ei meeldi üldse triikida, ma ütlen, meil on seal Kamorkas on see triikraud töötab täiesti, noh, vana, aga korralik, aga ma ei kasuta seda ja siis Rando aeg-ajalt teeb sellega mingit nalja, toob mulle, paneb siia kuusa alla ja siis ütleb, et näe, umbes päkapikud tõid või et näe, su vana vaenlane on ja mulle see nagu ei meeldi, siis on triikimislauda vaja, noh, mida mul ei ole, laua peal saaks ka, aga no ühesõnaga pikalt on see, et kas need riideaurutajad on head, ma olen näinud nagu selliseid, kus on see raam ka, et saad näiteks pintsaku või särgi või midagi peale panna ja seal peal nagu aurutada. Et see oleks, tundub mulle siuke päris hea asi, mida omada võib-olla, aga ma ei ole üldse kursis, ma ei tea, mul ei ole ühelgi tuttaval, ma ei ole üldse nagu kuulnud, on need head, on need seda nagu väärt, seda raha. Et selles mõttes ma üldse ei kujuta ette, jah. Aga siis jah, ja siis tuleb pärast jõule tuleb Rando sõpradega jõuluistumine, noh, tüdrukutega me istume tegelikult homme, aga ma ei tea, see ei ole nagu otseselt jõuluistumine, seepärast, et Peritit ei ole ja Helenat ei ole, vaid lihtsalt eksprompt, nagu lähme sinna, ma ei tea, võib-olla siis proovime seal mingeid jõulusnäkke ja neid mis need on? Kokteile ka, et noh, sinna, me kavatseme selline kell 4 alustame, selline tuduriietes, siuke cozy filmi äkki vaatame ja mingi lihtsalt chillime nagu. Selline tore päev tuleb ja ega siis ja aastavahetuseks, ega ma ei tea, mul ei ole mingeid plaane praeguse seisuga, et tavaliselt muidugi viimasel hetkel mingit, siis on mul üks sünnipäev veel. Nädala pärast täpselt. Et noh, mingeid asju ikkagi on. Aga jah, aga nende Hourglassi selle puudriga ma olen mega rahul või selle põsepunaga ja tal on ju neid, tegelikult isegi Hourglassi lehel saab minust ise kokku panna, et milline see pruunistaja, milline põsepuna ja siis milline puuder näiteks või highlighter. Ma tahaks hullult seda kompaktpuudrit proovida. Nii mega kallis, et ma lihtsalt ei suuda õigustada seda osta, sest selle raha eest ma saan nii palju muid asju, mida vaja on otseselt. Ja mingi asi oli veel selline, see oli vist see oli nüüd Douglasis müüakse ka üks põsepuna, mida ma olen hästi ammu tahtnud, hästi ilus. Mul tuleb praegu meelde, mis üldsegi see firma on. Aga kah kallis nagu. Et lihtsalt üks konkreetne toon on, mida ma tahaks nagu proovida, seda nagu ma ei ole proovinud. Aga Hourglassi selline puudertoodete komplekt on mul täielik unistus, aga vaatame, tegelikult mul on ju see, ma sain ju selle Kaltiga kaasa, muidugi Musta reede ma nüüd magasin maha, aga Kalt Beauty kalendriga ma sain kaasa tegelikult 20 € sooduskupongi. Et kui see panna juurde, siis äkki võiks, aga ma mõtlen, et ma jätan selle kui üldse siis jaanuari, sest et detsembris läheb siin raha igale poole reisi sisse makse ära tegema ja igast kingitused üritused on nii palju, et pole mõtet üldse punnitadagi. Kuigi teisest küljest on jälle see, et ma olen jube rahul selle aastaga, ma olen see aasta teinud seda põhimõtteliselt nagu see project plan on ja, et kasutan ära neid tooteid hästi palju, mida
mis mul on olemas. Ja sellega on ülihästi läinud ja mul on nii kahju, tegelikult ma aasta alguses plaanisin, et ma hakkan nagu üles kirjutama, palju ma kosmeetikat ostan ja ma kujutan ette, et sellel aastal ma olen ostnud eelmistega võrreldes 10 korda vähem ja väiksema raha eest kui eelmistel aastatel, sest ma tõesti olen väga palju kasutanud ja nagu aru saanud, ka, et mida ma siis, mis mulle sobib ja meeldib ja ära andnud siin, mida ma ei ole, mis mul kasutust ei leia, sest et seda kõike on nii palju, et ma ei jõua seda niikuinii ära kasutada. Aga et sellega tahaks järgmine aasta jätkata ja tahaks järgmine aasta, et tuleks nagu väike see number, aga kui ma sinna panen kohe algusesse huugama mingi raha selle Hourglassi peale, siis ei ole nagu, ei ole kõige parem algus, ütleme niimoodi. Aga mõtlesin mingid asjad äkki panen siit ka jagasse müüki, mul mingid asjad pean maha võtma, sest et mul olid nad müügis, aga ma tegelikult kinkisin ära, et ma pean oma jaga üle vaatama, et ma olen seal päris palju surfanud, aga ma ei ole nagu müünud midagi viimasel ajal üldse, nagu ei ole keegi midagi osta. Mul on seal väga vähe asju ka muidugi, sest ei olegi nii väga midagi osta. Aga peaks selle üle vaatama ja siis ma tahan panna sinna tegelikult hulga jalanõusid, me sorteerisime just välja, et lihtsalt mõndadega lihtsalt ei käi ja praktiliselt uued ja pole mõtet lihtsalt, et seisavad siin, mõnel on vaja äkki ja üritan nagu normaalse hinnaga panna, et selles osas nagu oleks hea, kui sealt nagu tuleks ka midagi, sest sealt ma aeg-ajalt ikkagi kasutatud riideid vaatan, ostan, mis tuletab mulle meelde, et Kerli kirjutas, et täna on vist 1 euro päev Humanas. Aga mul ei ole reaalselt, või mul oleks vaja neid viisakaid pükse jätkuvalt, aga eile ma käisin H&M-ist korra läbi ja seal oli tegelikult jumala normaalseid mingi 25 euroga. Et on kõik suurused olemas ja niimoodi, aga muidugi hea oleks sealt 1 euro päevalt vaadata, sealt tegelikult võib ju saada ja ma olen nii häid asju saanud sealt. Et aga ma ei tea, kas ma jõuan sinna, ausalt öeldes ma nagu ei viitsi. Lihtsalt ei viitsi kuhugi shoppama minna ja nende pükstega oli ka see, et neid oleks proovima pidanud ja üldiselt Texas püksid on ju ka siuksed asjad, mida peaks proovima, aga ma ei ole väga proovinud viimasel ajal, sest ma tean juba, ma ostan ühest samast kohast ja samad numbrid ja siis on kuidagi väga hästi kõik nagu ilma proovimata saanud osta, aga neid nagu viikareid, neid peaks ikka proovima, need istuvad teistmoodi. Et selles osas jah, ma pean mõtlema, aga pole nagu siukest tunnet, et tahaks mingit shoppingu päeva teha. Kuigi ilmselt millalgi peaks nagu lihtsalt varusid ka täiendama siin ja siukest asjaga. Aga ma ei tea jah, millal ma viitsin. Väetasin kõik oma lilled ära, ise olen ülirahul iseendaga. Loodan, et lilled on ka rahul. Aga kurbasin selles, et ma ei saa nende jõulutähtedega hakkama ja mina ei tea, üks mulle kingiti ka siin just seal sellel, kui me seal Mulligaleriis olime ja ma unustasin maha selle, sest ma kiiruga jooksin, Rando ja poiss ootasid autos ja siis ma jooksin minema, jätsin selle sinna ja nüüd ma ei ole saanud selle järgi minna, sest mul ei ole autot ja jõulutähte, ma ei saa ju, see külma saab, hakkab kohe jaurama ja ma ei tea, ma ei saa nendega hakkama ja nad peaksid, mina ei tea, räägitakse, et on nagu jube lihtne, mida hooldada, aga kui teil on nagu mingeid nippe, kuidas neid jõulutähti nagu hoida elus, siis mul on reaalselt see, et ma ei suudagi neid elus hoida. Et ülejäänud taimedega on niimoodi, et vaatad nagu, et okei, et natuke hakkab nagu tundub, et tahab midagi muud, siis muudad strateegiat, natuke vaatad, mõtled, teed. Nendega on lihtsalt see, et kui lähevad, siis lähevad, mitte midagi ma teha nendega ei oska ja mitte midagi teha ei anna ja mina ei tea. Jumalast kahju, sest iseenesest nad mulle ju meeldivad üldselt. Praegu ka siin see kingitud jõulutäht on niimoodi, et ilus on veel, aga juba kukuvad lehed lambist ära. Ma ei tea. Ma lihtsalt ei tea. D-vitamiini tuleb võtta.
tuleb võtta talvel just poiss mul käis seal Tehnokal ja arst ütles, et tal oli D-vitamiin nagu täitsa nullis. Nii et nüüd mul on see purgid, D-vitamiini purgid igal pool siin, panin lihtsalt, et mööda minnes kogu aeg, et iga päev jääks meelde võtta. Aga okei, ma tegutsen edasi siis ja vaatame, näeme, kui see ilukorp tuleb, ta peaks tegelikult varsti tulema, siis ma näitan need ka ära. Näed so, ma olen siin üleval arvuti laua taga, nüüd teen tööd. Õigemini monteerin seda videot praegu. Aga ilukorp tuli ära. Ja ongi selline lugu sellega ka, et mul käis ju 2 tükki. Ja ma ei mäleta, millal ma nad tegin või mida iganes ja mul tundus, nad uuenesid automaatselt, sest ma olen väga ammu seda teinud, tegelenud sellega. Ja siis üks läks nagu sõbrannale, aga see kuu nüüd on niimoodi, et ma ei tea, 5 päeva tagasi läks maha raha. Ka suhteliselt hilja ma juba vaatasin, et issand, kas üldse ei tule ja ainult 1. Ja siiamaani pole teist raha maha läinud, et ma arvan, et mul hakkavad need ilukarbid ka ära lõppema ja saab see asi läbi, see etapp elus. Aga praegu mul tundub, et see kord on... No peaks nagu olema detsembri karp, on ju, nagu jõulukarp. Aga uudselt kerge on. Nii, vaatame, mis siin on. Siin on siis peapael, millega siis Fantasticuga otsa ette kirjutatud nägu pesta või mida iganes näohooldust ja juuksed eest ära panna. See on kusjuures väga hea asi. Siis, mul ei ole sellist. Siis on see lavendli lõhnaga nagu see unesprei ja seda mul on üks sükses suuruses veel ja see on jumala hea. Ma kasutan seda päris palju. Vahepeal ilukarpidest ikka sai neid suuri ka. Aga viimased ajad on jah, kui on olnud, siis on see tester ja iga kord see täpselt sama, et lased nagu patjade ja tekkide peale, siis kui voodid teed õhtul, et siis kui või hommikul ikka õhtul on parem, siis ronid sinna vahele, siis on selline mõnus. Aga see ei pea konkreetselt see olema, see on hästi hea, This Works jama on hästi tugeva lõhnaga nagu. Nii, siis on, mingid küüned nagu sellised, et kleebid peale ja tumepunased. No, siukseid võiks ju iseenesest proovida isegi siin on. Et pole seda mingit, ta pole nagu keel. Et nad näevad välja nagu keel, aga tegelikult ei ole vaja seda UV-lampi ega LED ega midagi. Väga hästi. Põnev. Nii, 3 asja veel. Seatelt on huulepliiats. Seatelt ma kunagi sain huulepliiatsi, mis oli mul ülilemmik mingi 100 aastat, kuni ta otsa sai ja mulle tundub, et see on see sama toon. Et ma loodan, et see ei ole sellest ajast laovarud. Aga ta on selline nagu pruunikas või selline. Poeg eestvahane. Aga ühesõnaga ma loodan, et see ei ole seisnud selles mõttes, et ta on siuke pruunikas. Taha praegu hakata panema, mul on huul katki. Aga ta ei tundu nagu üli kreemias. Ma ei tea. Ma loodan, et see ei ole mingi vana lao, aga iseenesest on see mu lemmikvärv ja mul oli huulepliiatsit just vaja, kuna see koer sõi mul ära selle. Nii, siis on näokoorje. Selline päris korralik suurus, normaalne, puhastav selline näokoorje siis. Ja viimane asi on step 2. See on ka teine samm mingisugusest juuksehooldusest. Mask siis põhimõtteliselt. Aga võib-olla see on lihtsalt nagu pärast balsamit siis teine samm nii-öelda. Et panna pähe, ma vaatan lihtsalt seda, et mulle tundub, et see nagu ei ole pähe jäetav, et see tuleb maha pesta. Vot, selline. Ja selline ilukarp siis. Eks näis.
kas tuleb neid veel või ei tule. Saame näha. Aga teeme nii, et täna ma siin tõmbangi kokku ka selle vlogi. On rohkem siuke pläkutamine, aga ma loodan, et järgmistes on jälle rohkem tegutsemist ja ma loodan, et teil on kõik hästi ja näeme juba paari päeva pärast äkki. Tšau!